Kung naman kita karon nagapasulot, nag-apply sa Taytay, tanawaran nyo ang Taytay sa barangay Pinamakalan, Tubungan. Yun, no? Ayos mo pagka-Taytay, tanawaran nyo sa Spark. Go kita sa Taytay sa barangay Pinamakalan sa Banwasang Tubungan. Pagayon na nadalagan ng atong salakyan. Go kita. Tapos sa barangay Mali. Taytay, Pitay na ginatawag.